العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، وارزقني فهما، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukru lillah, tidak henti-hentinya kita memanjatkan puji dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayahnya. Diberikannya kita panjang umur pada zahirnya, sehat badan jasmani dan rohani. Dan tidak kalah pentingnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur yang panjang, badan nang sehat, dapat kita menggunakan sisa umur kita ini berkumpul kembali di acara rutin kita atau berkumpul di majelis ilmu pada sore hari ini. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul pada sore hari ini, dikumpulkan oleh Allah Ta'ala pula kita di dalam surganya bersama-sama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadi kifarat dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa kulawarga kita, dosa jiran-jiran kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kita dunia dan akhirat, dijauhkannya daripada bala, musibah, penyakit nang menular dan nang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat, dan diluaskan oleh Allah Ta'ala rezeki kita yang halal yang diridhainya, dan diberikan oleh Allah Ta'ala di akhir hayat kita husnul khotimah, dapat mengata kalimat la ilaha illallah di akhir hayat kita. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Diriwayatakan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ujar Sayyidina Ali, "Inna min na'imid dunya yakfikal Islam nikmatun, wa inna minasy syughli yakfikat ta'ah syughlan, wa inna minal ibrati yakfikal maut ibratun." Sayyidina Ali mengatakan, ujar Sayyidina Ali, sesungguhnya kenikmatan di dalam dunia ini, yaitu nang mencukupkan kenikmatan itu lawan kita, yaitu berpegangnya kita kepada agama Islam. Agama Islam itu satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama Islam, agama nang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama Islam nang membawa kita kepada keselamatan dunia dan akhirat. Namun, agama Islam itu sekarang ini, subhanallah, sambatannya Islam, namun banyak perilakunya atau ajarannya nang menyimpang daripada Islam nang sesungguhnya. Jadi, kalau sudah nang ingat zaman wahini, keingatan kalam atau perkataan almarhum Abah Guru Sekumpul, nang ujar sidin kena ada ujar sidin masanya Islam itu terbahagi kepada 72 golongan. Satu golongan aja nang benar ujar sidin, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Tapi sekarang ini rami jua, sikung ahli sunnah jua bepadah, sikung ahli sunnah jua, sikung ahli sunnah jua, iya kah? Jadi lamun kita kurang-kurang teliti dalam memahami Islam itu, bisa taumpati nang sedikit-dikit apa, mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ini, subhanallah, luar biasa nyaman, ringan. Cuma amun kita berat-beratakan, berat aja nihnya, ya kah? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala kada memberat-berati asal kita mau berusaha. Islam itu Mulai dari hal nang kecil sampai kepada hal yang besar, itu mengingatkan kepada kita pemegang Islam, agama Islam, agar kita selamat. Kita kada ngalih nah mencontohakan. Ini zaman-zamannya kita nih rami nih lah. Handak coblos napa nih? Rami ya kali ya kalau baik nang anggota dewannya kah atau nang presidennya kah. Maka wayah ini ni pina rami banar jua sudah. Sini KTP ikam, ini duit 300 atau 200 atau dua setengah. Bahkan ada nang betakun lawan ulun, guru jar, mapa sini munjuki, sini munjuki, ambil ai barataan lah jar. Subhanallah. Padahal kita dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu jelas diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urang nang handak minta pilih kadanya mau bari pang kalau ada kosot. Arti kosot tu tujuan, niat. Makanya inya membari itu kan supaya inya kuat keyakinannya bahwa kita memilih, dimintainya fotokopi KTP kita. Ya kalau supaya inya kuat, artinya inya membari itu karena ada tujuan. Kita menerima pulang nih sama ai. Itu termasuk nang menyogok lawan nang disogok ngarannya. Ar-rasyi wal murtasyi. Nang menyogok lawan nang disogok sama. Daripada nang maalang-alang baik nang ganal sakakali. Istilahnya tadi lah. Nah, itu contoh nang kecil nang cagar kita alami nih. Kita ambil duit 200, dua setengah, 300 tuh kalau kita pandang tuh kada memadai. Iya kalau duit situ tah kita pandang rasa kada memadai. Dibawa ke Alfamart kada cukup. Duit situ tah ya kah? Ditukarakan ke baras pulang, dimakanakan ke anak sarumahan nang pulang. Rusak iya nang kaputingannya, dilajari jurang alifnya, wow jinya ya kah? Dah. Jurang sinnya ba ya kah? Umana kenapa jua ikam nih lah jar. Ara sekalinya hasil nang duit nitu tadi ya kah? Ya Allah, kada memadai tadi duit nang 300 tapi merusak iman, otak, pikiran anak cucu kita. Naujubillah, summa naujubillah. Itu hal nang kecil. Jadi dari hal nang kecil tadi nang mengingatkan kita dari nang haram, dari hal nang subhat, sampai kepada hal-hal nang dibolehkan oleh Allah Ta'ala hingga membawa kita kepada keberkahan di dalam penghidupan kita. Contohnya lagi, hal nang membawa penghidupan kepada kita dah. Di antaranya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, urang nang menjaga, memelihara sembahyang nang lima waktu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat kesempitan hidupnya. Nang pina gundah, pina galau, kacau balau tu insya Allah kadada. Asalnya bujur-bujur memelihara sembahyang lima waktunya tadi. Memelihara ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya lagi yang membawa keberkahan di dalam penghidupannya, baik itu berkah di dalam rezekinya, berkah dalam umurnya, berkah dalam rumah tangganya, berkah di dalam gawiannya. Salah satunya inya mensyukuri karunia yang diberikan oleh Allah Ta'ala selain daripada salat tadi, diberikan panjang umur, dibawanya bekumpul-kumpul yang seperti ini. Maulid Habsyi, Yasinan, Dalail, Burdah, dan yang lain-lainnya. Ini salah satu jalan nang supaya memperoleh keberkahan itu tadi. Diberikan oleh Allah Ta'ala rezeki nang labih, dibawanya bersedekah. Dengan sedekah itu nang menenangkan di dalam rumah tangganya. Dengan sedekah itu nang membawa keberkatan di dalam usahanya. Dengan sadaqah itu nang menolakkan bala, penyakit, musibah dan nang lainnya dengan berkat sadaqah itu tadi. Diberikan oleh Allah Ta'ala akal nang labih. Maksud akal nang labih nitu artinya diberikan oleh Allah Ta'ala kepintaran digunakan untuk menolongi orang. Bukan diberikan oleh Allah Ta'ala kepintaran untuk membunguli orang. Kada. Tapi untuk menolongi orang dengan kepintarannya itu tadi. Sehingga membawa hidupnya beberkah tadi. Dan jadi salah satu bentuk syukur kita tadi selain kita hablum minallah, sifatnya sembahyang tadi lah, menjalankan apa nang diperintah oleh Allah. Nang kedua sifatnya hablum minan nas. Nang kita bakumpul-kumpul ni mendatangkan keberkahan, yakin, hakul yakin. Nang mendatangi beberkah, nang menyediakan tempatnya, jamuannya, apanya beberkah, insya Allah, insya Allah. Cuma berkah itu kada bawujud pang istilahnya. Lamun bawujudnya tu baikung tu subarkah ngarannya. Arti berkah tu kan kita nang merasaakannya itu tadi dari berkat nang keberkahan itu tadi. Jadi silaturahim kita nang seperti ini, ini salah satu anjuran daripada atau salah satu syariat daripada agama Islam itu tadi. Karena orang nang menghubungkan silaturahim itu dianjurkan oleh agama. Sebaliknya orang nang memutuskan hubungan silaturahim itu dilaknat, dilarang oleh agama. Jadi orang nang menghubungkan silaturahim seperti kita hari ini, alhamdulillah, ya kah, mudah-mudahan dengan berkat nang seperti nang kita bersilaturahim seperti ini tadi dilimpahkan oleh Allah Ta'ala keberkahan, insya Allah, insya Allah. Tadi, nah, ini salah satu ajaran daripada syariat Islam tadi. Kita nikmati jalan penghidupan kita ini dengan ilmu, dengan syariat agama, insya Allah nyaman. Ya, nang ujar ulun tadi, nang la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nang baulah barat tu dasar kitanya jua. Nang baulah uyuh tu dasar kitanya jua. Nang baulah mauk tu dasar kitanya jua. Pikiran mauk nyanyuk, dibawa benyanyuk-nyanyuk, di bemauk-mauk, di karaoke, di macam nitu, ya. Satumat banar ya tenangnya, imbahnya bulik mauk pulang, ya kah. Jadi lamun handak tenang, handak nyaman, handak kada nyanyuk tu bukan dibawa bemauk. Sudah mauk dibawa bemauk, lepas. Ada yang sudah mauk supaya nyaman, kada nyanyuk, dibawa dekat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bawa bazikir, bawa baistighfar, bawa basalawat, yakin kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Urang nang kembali takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah angkat daripada kesempitan hidupnya. Ada aja jalan keluarnya tadi. Tapi lamun sudah mauk dibawa bemauk, malah buntu jadinya. Jadi dapat kita pahami apa nang dikatakan oleh Sayyidina Ali ini mengisyaratkan kepada kita, satu, pelihara hubungan kita hablum minallah tadi, terutama salat lima waktu. Yang kedua, nang dapat kita pahami hubungan lawan kita sesama manusia. Ini ya Allah, lawan orang higa rumah kada tahu, bingung. Orang handak mantar paket, siapa ngarannya, siapa, siapa, ya kah? Bingung. Dipadahkan ni ke situ kalo jar, sini kadada, sakalinya orang higa rumah, ya kah? An, kajadian nang di higa rumah kada tahu di urang, ya kah? Banyu turun, ya kah? Hilang gawiannya hari-hari, jadi kada bakatahuanan. Bingung, jadi jangan salahkan orang bila ada tamu nang di higa rumah ni batakun, orang kada bapadah, kada tahu. Napang sorang jua bilang kada tahu di urang. Kita nang nyaran rejeki itu kada hang hablum minallah langsung gugur mendabuk mulai langit, tapi melalui hablum minan nas, itu salah satunya tadi. Dan nang kedua lagi ujar Sayyidina Ali, wa inna minasy syughli yakfikat ta'ah syughlan. Sesungguhnya kesibukan Inna minasy syughli, wa inna minasy syughli, dan sesungguhnya nang menyibukakan lawan kita, nang mencukupakan kesibukan-kesibukan lawan kita itu, nang bulah kita nyaman, lapang. Ujar Rasulullah, ujar Sayyidina Ali, syughlatat ta'ah, yaitu sibuk di dalam berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin, urang nang menyibukakan dirinya pada jalan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala kada malihatakan pang lawan keadaan penghidupannya. Allah Ta'ala lapangkan penghidupannya. Allah Ta'ala buka jalan keluar nang kebuntuan-kebuntuan tu, insya Allah, insya Allah kadada lagi. Nang dimaksud menyibukakan diri di dalam taat kepada Allah, tidak saja nang bentuknya sembahyang, termasuk silaturahim itu termasuk ketaatan ngarannya. Umpat nang bajamaah, bawirid, bazikir, macam sebagainya, itu termasuk bentuk menyibukakan diri di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang dimaksudkan menyibukakan diri tadi, itu satu kesibukan nang mencukupakan lawan kita, itu sibuk dalam ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umai jar lamun sibuk nang ke sana kamari, tulak kumpulan jikir, tulak majelis ilmu sini, tulak makan nangapa, ada aja rezekinya. Di antara hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahalah dikatakan nang talibul ilmi yakfikar rizki. Urang nang menuntut ilmu, rezekinya tu dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kita tulak ke pengajian, duduk di rumah urang sebelah sini, pengajian di situ, guru di langgar misalnya, di langgar urang bagi roti, di sini babagi nasi, ah, tahulah rezeki, ya kan? Nah, ada aja rezekinya tu, insya Allah, insya Allah. Atau lagi nang menjadi gambaran lawan kita, contoh lawan kita, urang-urang nang taat ibadah kepada Allah teh. Urang-urang tuha-tuha bahari teh lah nang di kampung, gawian sidin tu ka pahumaan, limbah itu naik kena sore-sore malajari ngaji. Itu ja gawian sidin, pina kadada istilah napa gawian. Tapi kadang-kadang tuan-tuan guru nang di kampungan bahari teh, rumah sidin ganal, anak sidin banyak, nang dimari makani banyak. Padahal amun dihitung secara akal, mana ada guru-guru agama di kampung nitu. Adalah istilah 5 juta gaji sidin, kadada. Amun 500 ada. Kada kawa manguliahakan anak, tapi kawa aja. Ada aja jalannya nitu. Kan rezeki urang nang qaribum minallah itu tadi. Jadi dapat kita pahami, tidak ada nang membawa kenyamanan, kelapangan, ketenangan lawan kita selain kita sibuk menyibukkan di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang bulik lagi, itu termasuk salah satu ajaran daripada syariat Islam tadi. Apalagi Islam kita zaman wahini, subhanallah, sangat-sangat diuji. Apalagi lamun melihat di medsos nitu, mauk kepala, ya kah? Memauki macam-macam macam. Tapi kita kada peduli maumpati urang nang kaya apa, kaya apa, kaya apa tadi lah. Maka karena itulah kita perlu ada pegangan. Ada pegangan. Maksud ulun pegangan itu salah satunya ya Islam tadi. Ya keibarat istilahnya tu turus, bilah nang kita tajak di tangah-tangah banyu nang landas. Jadi lamun pegangan kita kuat, yaitu ajaran Islam tadi, nang kita pegangi manahap urangnya, kita tahu, oh, guru ini sidin si anu ini nang ini ini, insya Allah kada mau goyah. Nang mau goyah itu tadi karena kadada pegangan, sehingga mudah terpengaruh. Coba lamun kita lihat di TV tah jua lah, ya Allah ya Raham. Pina nahap banar pasangan jilbab sudah. Kuat banar pinanya. Sakalinya rata umpat jua banyak lo nang Islam, Tapi bepindah agama. Tapi tu di TV pang artis lah ya. Jangan bakiblat ke artis. Cuma itu salah satu bentuk tadi karena kadada pegangan nang kuat sehingga mudah terpengaruh. Kalau istilah bahasa tuan-tuan guru itu dinamakan ngarannya murabbi, mursyid nang dapat diperpegangi. Ya, ke model kaya sampian. Misalnya ke sini, guru sini, guru, pian kenal. Jadi mengetahui seandainya ada guru lain nang masuk menyampaikan ini, ada merasa meraguakan, ada tempat pian untuk apa ujar orang kita betakun, mengadu bujurkah kaya apa, badimapa supaya kada terpengaruh. Apalagi zaman wahini kita diuji lagi nang masalah nang habaib macam sebagainya ini ya kan. Ya Allah ya Rahman, tapi kita kada usah maumpati nitu ya kan. Habaib jua nang menangani maanuinya ya kan adanya. Cuma kita tetap yakin-yakin aja bahwa tuan-tuan guru kita bahari meyakini sampai ke wayahini istilahnya. Kita maumpati rugi kita ya kan. Karena kita ini ampun maaf, lamunnya kita kadada istilah nang maarahkan, kita kada tahu istilahnya tadi lah. Nah, guru-guru kita jua kalau bahari-bahari mengenalkan asal-asalnya, ini nah habaib, sidin anunya ini, ini ya kan. Artinya kan kita berpegang kepada guru-guru kita. Makanya guru itu ada terbahagi beberapa. Pertama ngarannya Syaikhut Tarbiyah, guru nang melajari kita, nang melajari kita fikih, guru nang melajari kita akhlak, guru nang melajari kita istilahnya tasawuf, tauhid, tu guru tarbiyah ngarannya. Ada guru nang mendoakan lawan kita, guru jua sambatannya. Ada guru nang membawa kita, mengenalkan kita kepada orang-orang nang soleh-soleh, nang wali-wali, nang asal kita kada tahu jadi tahu, guru jua. Ada guru ngarannya sambatannya talaki, taraki, ya. Nah, bila ada tetamu guru nang seperti ini, dipegang bujur-bujur, jangan ditinggalkan. Guru nang taraki ini, nang dimaksud seperti ini, ya sidin nang melajari, ya sidin nang maarahkan kepada kita ini nang benar, nang salah. Guru nang ini jua nang mendoakan kita, guru ini jua nang mengenalkan kita kepada wali-wali, guru nang ini jua nang menjagaakan kita zahir dan batin. Artinya napa? Guru ni melengkapi sidin. Ujar orang kita merangkap pengetahuan sidin. Adakah guru nang seperti ini? Ada. Ya mendoakan, ya maawasi, ya maarahkan, ya guru nang mengenalkan kita kepada wali-wali sehingga kita memperoleh syafaat dari wali itu tadi. Bila ada kita memperoleh guru nang seperti ini, pegang. Jangan kita tinggalkan. Contohnya siapa? Model kaya kita lamun nang sejaman lawan abah guru. Nah, ya sidin maajari, ya sidin nang maawasi, ya sidin mengenalkan lawan wali-wali. Kita nang bulah manakib Syekh Seman di antaranya kaya kita ling luar biasa, asbabnya tu salah satu di Sekumpul bahari manggawi, nang membawa kain putih ke Sekumpul bahari, ya, lalu masyhurlah manakib nang membawakan kepada, mengenalkan kepada wali-wali ngarannya, ya kah. Ya sidin jua nang maawasi lawan kita, ya sidin jua nang mendoakan lawan kita sehingga takumpul sampai dunia dan akhirat. Nah, ngalih carian nang guru nang seperti itu tadi. Jadi seandainya kita ada terdapat lawan guru itu, kita pegang, umpati ya ke bahasa kita. Nah, itu tadi nang diumpamakan turus tadi. Istilahnya biar landas kaya apa banyu, tapi kita ada pegangan, insya Allah kada bakal larut, istilahnya kada bakal terpengaruh tadi lah Allah. Dan yang ketiga, innal mauta ibratun. Sesungguhnya kematian itu mencukupkan lawan kita, menjadi iktibar lawan kita, menjadi pelajaran lawan kita. Cuma kadang-kadang kita bila datang kematian itu kada berataan jua pang lah. Kadang-kadang mayat luntang-luntang. Nah, nang malawat batajiah duduk di muka. Kadang batawaan kalakakan, ya kah? Kadang badatang batajiah barang duduk Fatihah sebigi kah istilahnya. Asal ada ciri kita batakziah mahadiah Fatihah istilahnya. Nang kada kawa Quran saajuz, kada kawa Yasin sahatam. Kadang-kadang ya tadi jurang di nang duduk manunggui mayat baca Yasin, saikung badua, pada urangnya di pelatar bapuluh-puluh. Istilahnya tadi lah kan. Padahal bagus jua ya kayaknya umpat. Kadang-kadang tadi ada nang tatawaan kalakakan nang di rumah dalam keadaan duka, ya kah. Padahal kada bulih nang istilah nang seperti itu. Kita kada tahu pang di hati urang ahlul mayyit ni. Artinya ahlul mayyit ni keluarga nang kematian itu. Ujar nang ahlul mayyit ni manawakan aku kah kematian ini. Pina kalakakan tatawa istilahnya. Karena urang dalam keadaan musibah tu hati tu lebih apa ujar urang kita sensitif kah, ya kah? Jadi lamun handak anu tu nang bagus tu pada adab tu kan kita masuk. Barang istilahnya Fatihah sabigi hanyar kita duduk bakeluar situ. Nah, itu pun dijaga pulang, adab pulang tadi lah. Jangan sampai mudah apa, ada rasa tersinggung ahlul mayyit. Dan handaknya kita batajiah kepada orang nang mati itu jadi pelajaran lawan kita, jadi iktibar lawan kita. Maksud pelajaran tu, ya Allah, paibadatnya sidin. Ya ka bahasa kita tah lah, rajin banar sidin baibadat, bagus sidin senyum, wapatnya sidin, maninggalnya sidin. Aku pang mudahan ai kaya ini jua. Ya sikung pujuk amal sidin nang kini, mudahan aku kawa menuruti sidin. Nah, itu kan jadi pelajaran ngarannya tah lah. Artinya melihat orang nang baik itu dalam keadaan nang husnul khotimah, mudahan kita kawa seperti itu jua. Istilahnya labih ka kada kawa, misalnya malabih lawan sidin, barang paling kada maumpati cara-cara sidin baibadahnya itu tadi. Sehingga dari hasil ibadah kita itu tadi membawa di akhir hayat kita tu nyaman, senyum jua tadi lah. Itu nang kita harapkan. Nah, jadi ujar Sayyidina Ali, dari tiga perkara ini handaknya kita amalkan di dalam penghidupan kita ini, ujar Sayyidina Ali. Jadi dapat kita pahami atau dapat kita simpulkan, pertama, menyibukkan diri kita di dalam taat ibadah kepada Allah. Nang kedua, nang pertama tadi berpegang kepada tali atau agama Islam, umpati syariatnya, umpati aja ajarannya, amun kita handak hidup selamat baberkah tadi. Nang kedua, sibukkan diri kita mumpung badan sehat, umur panjang, rezeki ada di dalam taat ibadah kepada Allah. Kita ambil iktibar, kita ambil pelajaran ketika kita melihat orang nang meninggal, ketika kita bertakziah itu tadi. Bahkan dikatakan oleh sebahagian ulama, orang nang banyak ingat lawan kematian itu banyak selamatnya. Bujur jua pang lah. Handak marasuk sandal urang nang tebagus kalu mati. Kada jadi. Handak duduk-duduk nyambat urang di ujung situ, kalu mati, kada jadi. Jadi cocok banar tah apa dikatakan oleh ba'dul ulama itu, banyak maingat kematian itu, banyak ingatnya, banyak selamatnya. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan nang tiga macam ini lah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kuatkan iman kita, Islam kita, taat kita semata-mata karena Allah. Mudah-mudahan segala amal-amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bekal kita menuju negeri akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sedikit nang ulun sampaikan, mudah-mudahan berikit ya kah kawa mengamalkan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihin niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اختم بالسعادة والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اقض حاجاتنا يا الله. اقض حاجاتنا يا رحمن. اقض حاجاتنا يا رحيم. حاجة جميع أهل المجلس، خصوصا حاجة صاحب الحاجة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد، زيادة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار، والعفو عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. واكتب اللهم السلامة والعافية لنا والغنيمة لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من المسلمين، وقنا شر الظالمين، وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك يا الله ورضاك في الدنيا والآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الحمد لله. نور الوجود، الوجود محمد. نور الوجود، الوجود محمد، وشأنه ليس يجحد. تبارك الله ربي، تبارك الله ربي، وليس